Fáilte ród chuig an bodcréile seo ar www.isféidirleat.ie. Seo aní Imreoir Gortaithe. Joid túna nótaí a héin leis an bodcréile seo faoin nasc an tSraith Pictiúr 2012 ar an síos. Bíodh an tSraith Pictiúr os de chóir fad is atá tú géisteacht leis an bodcréile seo. Slide 2, Pictiúr a héin. Clifa amáineachta. Cúlúáin agus trí cúlín. Cúlúáin agus cúlín amháin. Atmosfér iontach. Slide 3. Abertí siimplí do Pictiúr a héin. Clifa iontach amáineachta a bhí ann. Bhí scoil na mráithre ag immert in aghaidh chláiste fáric. Bhí cúlúáin agus trí cúlín ag scoil na mráithre, i gcompráid le cúlúáin agus cúlín amháin ag chláiste fáric. Bhí atmosfér iontach ann. Bhí an seastáin lán na daoine. Slide 4. Fórbord folklóra ar Pictiúr a héin. Tróna ine a bhí ann. Bhí sé thart ar a héin a chlog nar a cuireadh tús leis an glufa ceanna simáineachta. Bhí an seastáin lán le lucht taceachta an gá airne. Bhí sé ag dridim i dro le hama agus ní raibh mórán idir an gá aireann. Bhí scoil na mráithre Christí gá chólín chun tosaigh ar chláiste fáric agus bhí an atmosfér leictreach ar fad. Slide 5. Pictiúr a dó. Garóid I bín. Fuair sé bulas a chus. An banistóir. Muintir na céad cabhrach. Slide 6. Abertí siimplí do Pictiúr a dó. Bhí garóid ina lí ina chnap ar an talamh I glór pín sa Pictiúr seo. Fuair sé buile uafásach sa chus le cumáin Imreoir eile. Rith an banistóir agus muintir na céad cabhrach leis an síntáin amach chun cabhrú leis. Slide 7. Fórbord folklóra ar Pictiúr a dó. Bhí scoil na mráithre ar an ionsaí agus bhí seilbh an slitar ag garóid an muirí. Tháinig cosantóir chláiste fáric amach chuige agus thug sé buile uafásach dó trí thimpeaiste. Bualadh é ar an gus agus baléir go raibh sé I bín sa chuí a raibh sé ina chnap ar an talamh. Stop an clufa agus tháinig an banistóir isteach ar an barc chun cabhrú leis. Slide 8. Pictiúr a 3. Rang timpeaiste agus éigean dála. An banistóir. 3 o'clock. Slide 9. Abertí siimplí do Pictiúr a 3. Bhí garóid sa ráin timpeaiste agus éigean dála san ospidéal. Bhí an banistóir ann in éineacht leis. Bhí sé a 3 o'clock sa tróna faoin am seo. Slide 10. Fórbord folklóra ar Pictiúr a 3. Tug a garóid go dtí an ráin timpeaiste agus éigean dála san ospidéal réagúnach. Bhí gach duine burtha faoi. Fága é ar thimpeáin sa hala. Ba áit gnóthachaí agus de bharr an cúlú eacnamaíochta agus na ciortha ní raibh ach fearn bheog ag obair ann. Slide 11. Pictiúr a 4. An baniltre. Gan a bheith burtha. Go mbeadh an doctor ag labhart leis. Bhí sé, ní raibh sé. Slide 12. Abertí siimplí do Pictiúr a 4. Bhí bailtre ag tuairt aird do garóid sa Pictiúr seo. Is dócha go nuairt sí leis gan a bheith burtha agus go mbeadh an doctor ag labhart leis níos déanaí. Ní raibh an banistóir sásta mar bhí sé a 5 o'clock sa tróna agus bhí siad fós ag fannacht ar dheoctúir. Slide 13. Fórbord folklóra ar Pictiúr a 4. Bhí garóid ag fannacht go dtí a 5 o'clock, go dtí gur tháinig bailtre chun labhart leis. Bhí an banistóir ar dearg bhuile faoin teirbhís frimeach seo. Leabhar sé go mí ainneach
leis an mantra faoin na bhíthástácht leis an máil. Gheall an mantra lo nach méad is ag fannacht le fada eile. Slide 4, Pictiúr a 5. Ifig an doctúra, cos briste go donna, sus fada an sport, plaster faras. Slide 5, Abertí siimplí do Pictiúr a 5. Bhí garúd in ifig an doctúra sa Pictiúr seo. Dúirt an doctúr leis go raibh a chus briste go donna, agus go mbeadh sus fada aige inis ón sport. Bhí plaster faras ar a chus inis. Slide 6, Fórbord folklóra ar Pictiúr a 5. Faoi dhearra, cuir a plaster faras ar chus garúd, agus bhí cruinniú aige leis an doctúr cóirleach. Dúra leis go raibh a chus briste go donna, agus go mbeadh ar sus fada a thógáil ón sport. Ba bhuile thubisteach é seo do gharód. Bhí sé in umar na hámléise leis an nuacht seo. Slide 7, Pictiúr a 6. Ar fa 5 vísa, fihil a immert, brón dímá. Slide 8, Abertí siimplí do Pictiúr a 6. Bhí cos garúd ceappa a bheith tín ar fa 5 vísa. Bhí sé ag smaoinemh ar ithe a immert le linn na tréimhse sin. Bhí anbhrón agus dímá an domhan ar leis an nortú. Slide 9, Fórbord folklóra ar Pictiúr a 6. Bhí an-chud smaointe ag dul trí intín gharód sna léitheanta iní an Gortaithe. Bheadh ar sus a thógáil ar fa 5 vísa. Bhí sé ag smaoinemh ar ithe a fheachta suas mar chahabhaimsir idir an gá linn. Ní raibh sé sásta ach ní raibh éon neart air. Is dócha go raibh an seanachil seo a rúnach dó. Is den sulca an aine. Slide 5, Ceisna. Slide 5, Ceisna samplacha. Cén sport a bhí immert sa chéad Pictiúr seo? Cén scór a bhí ann? Cén áit ar tóga garúd an Imreoir Gortaithe? An raibh an banisteoir sásta leis an am ag slán ó thart I Pictiúr a 4. Cé a bhí ag cabhrú le garúd I Pictiúr a 4? Cad a dúirt an doctúr leis faoin ex-gá ar a chus? Cé bhéad ní a bheith cos garúd tín? Sin dar an ceachta gur 1,000 maith agat agus go ndearfaí go geal